Ha? Nay? Sayang, oy. Okay, sabana. Nalabusan ka? Nanganay. Sorry, ah. Kanay paluba garud. Ay, sadya kaya ti ako, di maay. Nakita ka mata, batalog nga madi pantay. Madi pantay, hindi niya kasi nagkunayaw. Tuloy mo, ah. Tuloy mo. Oh, ito. He? Nay, nagadu natin ala ko, Nay. Nay? Ito, Nay, nagadu. Oh, oh, box out, box out. Oh, nyatan, boy. Oh. Sabana, nagadu na yun. Oh. Timba, may kataw. Buka, nagadu na yun. La. Puskol. Puskol ni boy. Pagita, oy. Baka nakipestada. Ha? Nakipestada. Kakadua na, nay. Oh, oh, oh. Buka ni, nakadu garud, boy. Oh. Ate. Isabana, ginait ka met, ah. May kamot tayo. Mum na pakagalgalis ko. Nagadu. Wow. Tuni, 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 tuni. Puskol tuni. Darakkel tuni. Sabana tuyo. Nagadu nga. Ni punay di brief mo. Kita di buo ang brief mo, ah. Dayag ko ta. Di aircon. Di aircon. Bukod may gatang. May di brief na, ah. Resta, taam. Naman di brief mo? Kita mo ulit. Kuya. Kita ti brief, kuya. Oh. Agnganganga. Pares ko rin. Buto ka kata brief. Ang pay paggatang dagom kun kuan. Sinulid. Oo. Basta mabalin, magamit, Pagkutam ti kua. Electrical tape. Electrical tape. Punay ta motor mo, Andres. Nagsuabe, pangmumontage. Yun, ah. Sila niya. Kintab. Guwapo. Apay, ano ta gamgamitem? Atoy? GR4, matte protection. Atoy ti mangmang ti kua, protection ti matte color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pay ti mabalin nga kua atoy, panggamitan? Mabalin mo na ti kua, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Adu gayam ti mabalin nga panggamitan. Kuan, ah. Ngem ti damag, kas ngarud data motor mo. Madi. Nga, maatoyen. Amo nga awan ti kuartak, managrigrigat la. May kaskaw. Sila niya, ta madi makababay nagsingir kaniak. Guwapo ni. Una. Pag ti motor, guwapo, di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali napintas ti motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadu nga ammom. Nagatamaan datoy. Nasa comment section yung link. Good record. Pagkutam ti kua, electrical tape, electrical tape. Electrical. Nagbambang. Huh? Patahan nyo, ay, nagudwa ka, oh. Nagawid ano kan. Sana all. Agadu ti ni boy. Kapoy kayo. Ka, lain ta puta. Pa, kasi tayo, unta ka. Pawid tayo, mapudo tayo. Pawid tayo? Kung pidpito tayo, habang pawid. Block pa lang natin, timba ni. Napudwa ko na eh. Kasi kayo ko. Di pa eh. Kasi da man ni kua, Mercedes ti bicycle. Ha? Mercedes. Sakto mong ilaw. Bye. Ati na, ati malak, sa mong luto, ito maramanan natin eh. Luto. Paspasali ka man ta, nagadu ti maalat na likod ang, eh. Dapat di makansin na eh. Kaya tak. Dali. Oh, takulan. Ay, nagadaw naman. May buste pa yata, oy. Ay, kulti ni. Hoy! Ayun na. Ha? Ala naman. Ayun na. Marami ti puspon na eh. Ayun na. Tanay, di makita. Oh my. Ito. Halika. Ate, kanya ko na, kaguduan. Sige na, oh. Ton. Aduatan. Hindi na. Nay. Sige na. Suglinong di ka, kasya. Pilian tayo, di na pipintas tayo. Yun. Nay, pinot ka pa eh. Mo magpilay. Oh, kita na, oh. Hindi may batlay. Hey! Oh, nakadun eh. Lablabsan nyo. Kami. Hindi ko naparta lang na dimsay. Ha? Nay? Sayang, oy. Oh, kisabana. Ganda. Nalabusan ka? Nanganay. Sorry ah, kanay pa lupa garod, ay sadya kaya ti amo, di maay. Nakita ka mata, patalog nga mati pantay. Mati pantay, hindi niya ka pinayaw. Tuloy mo ah. Tuloy mo. Oh, ito. He? Nay, nagkadua ti inalak ko, Nay. Oo. Nay? Nagkadua ti, Nay. Hindi, tinalak. Napili nga dilakay? Nagkadua tata dilakay. Tutoy pala. Ati ni. Patay mo. Oh. Ngayon, katunala, Nay. Nusa ka na. Oh, mayat ah. Adu ti kanya, ma. Ah, adu ah. Nagparta ka gala. Sila malaglagaw nga sanaw. Darakkel mo lang ati, Nay. Alam ka, eh. Eh, dardarakkel mo kanya mo tani, oh. Kita nyo mo tani, oh. Oh. Ito tinahimas ni. Ah, bali mo itunog ituyin ni, oh. Nasigog pa ati ni. Nakasin sa mo. Kay katamtaman na, nay. Agi di masikog, ilubog siya, supay nga ganak. Yeah. Awan. Sa mo na masikog crowd. Ate, dakkel buksi na. Ah, bulis mo. Ori ati ni. Ay, kanya kang masikog na lang. Basta nung hindi pa flat, madi pa yung masikog ata. Panay, panay pasikig kanya na, oh. Masikog mo lang ata. Ate ni. Pasikig. Kabulanan na. Ang barang ka na, eh. Okay na, oh, wala na, eh. Masikog na, eh. Daw. Oh, masikog mo lang. Masikog. Puro masikog na lang din siya, eh. Ano ka mo dyan? Mami masikugan. Ang sida ukon na, oh. Kita, garot, di ka lang maasim mo, ten ko, aganak pa yata. Aganak pa yan. Masikog ka, mami. Ni. Awan, puro, di mo na pinili mo to. Oh, sida ako, mabalin sida nata. Madi ka lang maasim mo, ten. Siyempre, aganak pa yata, pa daw. Kanya mo masikog tamo na. Adamo lang, ano, oh, masikog mo lang kita, ni, oh. Agi kin pala na, piduduwa lang kanya mo. Masikog. Ikatan nyo kita masikog, makasi kayo mata na, oh. Kanya naguduan. Awan na, puro kagituin na, eh. Nay, napili kanya akong dimsay. Lalaki gituin, eh. Lalaki. Nay, masikog ka gidya, eh. Katin tayo. Supay nga ganak ata. Agpadon, maara tayong tumo lagi tano, ganak. Madaw pa yata. Madaw. Ati. Sabagay. Kaya ti dimsay nga atoy na ya. Kasi. Wala diyo, sige. Nagadupay nga masikog ni. Halos sama mami nga naalam nga masikog. Ikkan kalangan ni. Masikog ka mami nga naalam ni siya. Ikkan kalangan ay. Wow. Din tuma mo, agalaga ni. Thank you, ah, thank you. Kamusta? Thank you, tao. Aduin ka kanya mo. Kaon. Pare-pares tayo bingay. Dagdagan pa misaw, dagdagan pa. Tawan lugi. Ah, mali yun. Pare-pares bannog tayo. Salamat. Tayo ko daw. Yan. Tayo na. Paano tayo? Ko, kanya-kanya nga luto na. Bala kayo magluto mo sarili yun, ah. Di ba, ya, dubo ka tayo. Kanya mo kidira-dira na ko na. Purga, bugutay pa, ay. Ha? Bugutay pa, ah. Uy. Day, oh. Mati ko, mati ko nun. Kumayakan, pinupuntan na. Ha? Ha? Hay! Bannog. Huh, pudot. Sigurado ata yun. Yung naman, Dre, kinilisaw, pamalain. Umpisa mo si kamara na. Kana, ipatupatog mo yung nalakat tayo. Pamalain. Pamalain, ububing ka. Sige, Bubeng, ibabaw mo pa ti lalakay. Alam, ita maysa nga tsinelas ta, nasobra ta. Huh? Wen. Atali, Spartan, alamon. Wen. Aw, making kanya. Sika making baso, sika nangala. Ano tsinelas mo, tawag? Atali, kulay black ak. Black man lang duwatan eh. Ay, ati ko rin, oh. Tsinelas ko. Ati kanino ata, oy? Baka mo, ah, apa yung alam? Baga mo alam, may message yung may. Alam mo. Ge, alam mo, umutao ni. Ramid mo mo, tata. Makita nang tao. Yan, yung isa. Tag-isa ta. Bukod ka lang, tatay, oy. Pagarong ko ato, oy. Nila ba? Pagarong ko. Anyo? Butang na, lumay kaglis. Oo. Tanyo. Andres. Ha? Ganda mo, may pakpak pa yata. Maligkasi ka lang ta, matarat pa ta itlog mo. Ano, basta gininay ta.